Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram gurúfor mazé asé de bái, añí beggúnor cúkuriya. Ar zedún fura duniyar mazé Ruáingga asé, beggúnor zasé, mehénnotoré Allah kobul gorí louk. Ibá zasé boói táibar ottó noó, beggúnottú zasé gúmottú seton ói. Koum ar din millatolla báfibar ottó. Bicí maincé hoór, maicá kalla lamator uggúa intabi tintabi doó nang hoór. Ehón intabi dilé zasé, honikka zudi ekká dháñga gorí bec kom óile híin loiyaré thanathaní galali goré dé tálla buli, no matongga metóre hoi no maití di. Te ehón hoitó sailé, age foóila cúrur mazé añáráttu Ruáingga duniyar mazé bicí besáhara óiye óiye, Ruáingga ór óiye óiye, koumor lidar ókkol beggún ór óiye óiye. Kiyá koum zasé ettefak no óiye? Añáttu ar uite boro, hítattú ar uite, ezzon ekkán, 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 ekkán. Ói zar zar faáthi tete rakíyaré, ziín mone goró mogor ekkán millatolla buli zasé. E gura gura maa boin mozulum koum zasé duk fadde híinolla buli. Añáráttu ettefakor zorurot. Kiyá? Mogorttú tuáñra leijjon keén hásil goró na, Mog hondilla ettefak soó na. Dhaktor Eicen hoóde guru dhaktor híte zasé ek hotá hoilé beggúne mano. Tui mena, tui mena ziín hoór, híin beggún zasé Mogor icára, Mog ettefak. Añáráttu Ruáinggar uore, Ruáinggattú ezzonolla ezzon hásorot mili no fare, ezzon ettók goillé arzon ettók goró héndilla nái. Ehón hotá aiccé de, añí baiththá ma furai di, Ruáingga zulum seton, Ruáingga zulumor mazé muftala asé de bicí diri lóti, aijja no. Iín kiyólla zasé zulum seton hádde hoilé Ruáinggar bútore yuniti nái, ar Ruáingga zasé, zulum iín kiyólla hádde hoilé 1942-or age lóti, 42 lóti dóri sailé oikká nohó, Moge onoráre zasé zulum goijjé dé. Moge zulum goijjé dé. Ehón zasé Ruáingga ziín, decór bútore asé, ítara tinnán, tin kisímor zulumor mazé cíkar asé. Ek kisímor zulum zasé militarir, ar ek kisímor zulum zasé Mogor, ar ek kisímor zulum zasé añárar Ruáingga bái yián zetará fathi goijjé. Isalame as hoilé hoó, ARSU hoilé hoó, aró zedún nam ókkol asé eriya. Tóile ítarar zulumor mazé ki asé? Hé, cíkar asé. Kiyá? Ek fathir ek fathi dine mare, o fathir manúic ítara mari féla. Ítarar manúic ítara mare. Hére óiya noiya hodún zasé, boóut dhíla hásil ókkol goré. Kiyólla báiyere báiye maron yián cúndor no, ze fathi bogói. Añáráttu laibó fathi, ziíne bogói. Añí nam dóri nohoir. Tin kisímor zulumot muftala asé. Abroji Allah híba hé durotto. Dusára óilde Mog. Ela Mogor hotá hoói. Hítara zasé zibá ragi talen zen. Tali sóba ragi talen zen ziín hoór. Ragi talen zenor, baiththár mazé hoitó sailé maáni ki? Ragi talen zenor maáni óilde Mog koum uggúa baade oinno koum zedún asé, híin tará tolla, tolla banai eron, híinoré zasé fáfiyok goron, duniyat fura bolon. Israilor dóilla. Hotá buzó niya? Israilot tó boóut musolman, tái óile fare. Mogor decót ma tuáñra tái no fariba, Mog dec bana óile. Tóile dolil ki? Sabut ki yián hoilé? Onorá hoitó somot hotá gom gorí fúno. Baade Thuaime Naingottú intarviu loiyé dé, Kaintu Kattú intarviu loiyé dé, RFA ttu adde BBC ttú hommottu intarviu loiyé dé, ere hoódde, tuáñra Rekain Armi no diyaré Arkan Armi kiyólla diyó? Intarviur mazé hoódde hondilla, añára hoódde Rekain no diyaré Arkan diyé dé, Arkan hoódde yián Tongú lóti Fini foijjonto Bangladec, Bandorbon, Tandorbon ziín asé, Helti Telti ziín asé, híin tarár mefor mazé gólaiya. Añí Cáh Husén intarviu loilde 2012 mazé hoilam de no né? Moge de asé, tará tu 100 bosóror simen gín, tarár lidar mani guru dhaktor zibá Emon asé. Foóila cúrur mazé dhaktor Econ loiyaré, dhaktor Emon loiyaré, hítara Ruáingar hístori babote bicí beésa bisi goittó. Ruáingar hístori sommáingottú háñde felaidé tará. E dhaktor Econottú azzú Etodin bade furaiyé diya. Ítattú beci mohabiyo Hasim Enking accíl de, Bangladecór mazé, Bormár mazé fúnguri gangor tole háñtiyar eron, Mogoré tinin don, Mogor tinin háñt ere ekkada banon, ure ekkada banon. Bormár mazé militari ma golai don. Militari golai di di de, durut de óiye de, militari zin Mog asé, Hind asé, bodda bodda boucó ókkol, Trump ókkol óiye. Teimu, Bumu, Bumu cók héen óiye. Zibá niki Arkanor mazé Mog giya, plane thaimor mazé ziín niki manúic transfer gorí, híin zasé Mog golai diyé. Mog golai diyé mottor asé Rekain plane mazé, Annokca Rekain ziín asé ya, híin zasé, hér zasé, militari golai di, faida hásil goijjé. Tará tin kisimor plan ore estemal goijjé. Rohingyare genocide goríbolla Wirasure tuli diyé, 969 banai diyé, Mogor bútore zasé, Neranjara media buli hoiyar, bodile media ókkol golaiyé. Tará appa appa ara ara fottí zahan mazé tará zasé, e Rohingyare raki talen zaniba giya aguañte fo goríbolla, Rohingyare genocide goríbolla. 1942 loti kucíc accíl, 2017 mazé baade ya tará len zaniba aguañte fo óiye diya. Mogor, onara Mogor hotá óiye diya. Moge foila cúrur mazé Bormare brainwash goijjé. Hotá fúinno niya? Min Aung Hlaing e tar di no fare, etodin bade tar far diya. Ítara bútarar bútore goli, giya zasé, añárar hóraf banai di, genocide gorá bái de hone. Daktor Ei Menge tara icára loiyaré, MP Cumai hoóban, iín age history onáttu buzá foribó, zana foribó, tuari gorá, study gorá foribó. Moge hoilé, hoóde Nad doriya, ítarar kitabot leká asé, añárar yó, añárattú yó asé, ítara dómmo goromma gobito de, hoóde Nad doriyar mazé sirimma bacá bacaibó, giya asé musolman inoré. Ammotto ítara lorai, tongor giyar mazé aníbo yían tarattú yían dilor mazé asé, tolla ragi talen ze mibare ki goijjé de, cetong goijjé de. Hotá giyan goijjé na, hítara murubbi ókkole añárar dhulonor bacca ókkole dhulai bacca mazé age murar uore furikkar bahábe dhulai dito né, uitara hon dito hoibar né? Itara de asé añáráre tongur faáre loi zaibói diba dito. Etolla hórani óile fungiri kemor mazé, beci fungiri kemor mazé ciz ókkol tará beci giya goijjé. Ar Bandorbonor mazé training diyé. E Mog, añí onoré abar hoóir, Borma ziín asé híine, musolmanoré giya no goittó ki, Borma mullukor mazé age zaile biya gorí faittó. Borma ókkole aijjó dú ador goré. E Rekain ibá Israilor dóilla ibá musolmanor dei no fare. Honódin uggúa Borma biya gorí faijje, honódin añára Ruáinggaye Borma zai biya gorí faijje, Rekain biya gorí faijje né? Gorí fare né? Uggúa ezone goittó saigge, ekkore dec foron gora goijje. Hítara haçi mari felaito. Hétolla, hítara añárar zedún genocide goijje, zulum goijje, zena goijje, ín zodi aijja Mogore zodi goittó, ar dhilla noóito, honódin gorí faijje de asé né? Edún musolmanor gór zala felaiyé, añára hoódin Moppara zalaiyé de asé né? Kiyá Islamor mazé nái? Tará yían no buzé, ín Israilor dóilla. Etolla bazi ókkol, Mog hoóde ibá añárar, tuáñra zindigir mazé ítarar baf dhakilé uddúa, tuáñrare fut buloi no dhakibó. Ar tuáñra Mog loi boiyó, Mog loi boiyó, Mogor ki hálot zani ar boito hoóde Moge tuáñrar loi boibó né? Ítara tohón cókticali ói giyói kiyá? Musolmanor de asé, genocide ziín 2017 lóti goijjé, musolmanor doulot faiyé, guru turu fa felaiyé, tebel niyaille, musolmanor to ham garai faijje, tará ehón beci kuwot zehón boni giyói age, RSO ar IFF accíl to ma tará de asé, ULA folana dosana beggún moót accíl. Nur Hussain sáb tará fúnodde no ni? Ehón hoddúr torki óiye de ehón né? Ehón hoddúr torki óiye? Zendilla Japan ar de Misiror mesal di fariba onora. Japan hoddúr torki óiye, Misir hoddúr táki. Kiyá? Uitara Japane de asé ek cíçi goille ar zone ar cíçi gore. Moge yó de asé endilla. Añára Ruáingga keén ezzonor ezzon fisari, ezzon loi ezzon fisari tonor zoriya añára aijja hoddúr tonor zulot fori giyói, fori gila goi. Óine? Ya zodi ekkán ya, ehónor hotá óilde, onora zodi ehóno tuáñra zodi ehón ki gora foribo añárattú hoilé, nizor meçir mazé nizottú bót diyaré, military ar de Mogottú basibálla. Honókka de héndilla Ruáingga unity óiyaré PDF boni honókka de ham gora foribo. Ar noóito gele zan basaito mone hoilé, onora military faro, uro faro, ere faro goliyaré, e bañte sara loi de hámat loizargói bandiyaré mari félar. Tóile muzur, añárar decót muzur táite honó bátto muzur táito, thiañ no dileyó. Yá yó onoráttu military mazé gorí óile yó, añáráttu ki gorá foribó? Sisibó dóra foribó. Mogor hé, eén no dekí hítara, ze, yá ze Mogóttu añítar haríle félara. Yá ótto yá, yá Min Aung Hlaing seton óiye to, Bormá muluk seton óiye. Yá añítar zeén haríle félar Mogór ótto idúa. Transfer gorí din aró gálai zibá. Toi ela hí, yá zeén hítarattu añítar haríle félar, haríle bina ham hótom ói zailgói, tuáñráttu lefélaibó. Tóile tuáñráttu lefélaile toóu zodi háli thánda boni zaibói. Héndilla miyó kara héndilla unúye, furkare senanda goráil boóut dhilla bibínno torika loi ar ítara báilliyo zane. Tóile añáráttu ehón híyan, híyanoré yó, giya gorá foribó. Ar zere, zitará niki háñtiyar dóro nodóitto hoidé no, fottí zone dóro goi. Dóille añárar ekkán dhimán ó fúañti fúañti raká foribó. Ítara dhimán honó fura gorón nogoré yían aijjó no fair. Lekin toóu Mogóittar bútore bóde military edda hottú genocide ICJ mazé kes óiye, ar edda hottú Mogé eén goijjé diyé, taráre brainwash gorí ar tarár giyar bukor bútore gorí tarár sel maijjé diyé yían ekka ekka ót faiyé, yían bóut bála óiye. Ehón añáráttu asé ibár mazé. Tóile noóile nizor gó nizottú dóriyaré, hók jomator mazé nizottú nize dóriyaré añáráttu ki gorá foribó? Nizoré nize basa foribó, self defense, defense in nos. Ar noóite gile military goliyar óileyó añáráttu, giya átiyar sára zudi óde gile uitará de mari félar. Nizor gó nize dóriyaré nizor femilir basa foribó, diyan torika. Ar noóite gile nizoré nize ki gorá foribó? Zargúa teliyaré defense in nos gorá foribó, añáráttu mozbut ówa foribó. Military zetará golor hítara yó honó faida goríbo de no, Mogé añárálla honó faida goríbo de no. Al kuffaru millatu wahida. Tóile añára ehón, tóile faida de eggúa yó nogoríbo de híyan de añára zani. Lekin tar mani óilde Mogé de añáráre ma dile baf nokólaibo, homaz kon military ye onar dhimán timán diyaré zudi honó dhilla ehér sisúa zudi dóri faijjé dóite gile, homaz kon nizor femili ín basibó. Kiyá ibá aijjó sorkar, uitará aijjó sorkar no bone. Hotá gom gorí buzí faijjó no zani. Bormar military endilla giyan óde ki fura duniyar mazé meçir loráir mazé tin lombor, sair lombor accíl. Ebbe héndilla self húmdu no Bormar military. Lekin hére kela héni uggúa therang hódibar mazé, uggúa thekkuar mazé, uggúa therangor mazé 1200 military táke, thekku uggúar mazé 600 táke. Tóile itará 100 Mogé zaiyaré therang seng gorí félaiye hoilé ín tajubi mamela no, kiyá? Hére therang muziba asé Mog, lamattú zin asé Mog, hítara asé mani ze zedin maribo edin utaráre hoói de féla. Hoói de féla baade asé tuáñra aiyó, añára fána de, buidbar din maijjé, fána din maijjé hoiyaré. Kessú dhoóñr dhoóñr gín ikká zagói, cúñço, inoré komon no de, uitará aiyaré sairé dháto cúñço cúñço gín asé, Mog asé de ine ebule aiyó, ebule telifón, ehón mobailor zomana, teknoloji, eçé óttu aiyó, eçé óttu aile mari faribá, añára, etunor mazé añára no zaiyum, en goijjum, on goijjum, en hoiyaré asé ehón cék hosto dedde. Ín Bormá muluk óttu aile, ine felinle mariyaré hoddin uddá no raibó. Rekan benor mazé cóor hoán, aijjó sóma háñttan uddá sengói no fari, hín uddá leféla biya no dekíba ni? Mariyaré zate ceththa gorí félaibo de. Etolla onoráttu baidda gurur lesot dóri no faribá. Ibár mazé añáráttu faida hásil gorá foribó. Añárar activist ottu uggúa ówa foribó. Añárar zedún báiyain asé, beggúnor asé, defa anil nos. Ende háli tali de mari félaibo, dini baçi kuli dóri, uikká dóri mari félaibo. Tóile sisubá dóriyaré óile homase zannam basa foribó, añárar femili basa foribó, añár hotá eddúr. Lekin arekkán hoitó somot de hondilla. Tóile añárar faida óibo de ki? Híyan zasé añáráttu buzí fara foribó. Añárar faida hondilla óile buzíbo de, hondilla óile añáráttu faida óibo de, yían buzí fara foribó. Ar zetará no buzór, onorá gom gorí só, kaintu katará, thuimenan tará, Bangali lumi hoó de ibá añár decór mazé nái, giya añár decór mazé honó Ruáingga nái. Bangali to nái hoó de yába. Honó ikká tái no faribó hoó de. Honó yalóti sóse. Hoó de añára hoó de molloi aré tebilot boi goi. Kiyólla tuáñrar loi kiyólla boibo? Tuáñrar loi tará kiyólla boibo? Tará to cókticali ói giyói. Tuáñra uzi uzi ó bazi. Héen hoilé ítara bazi hoilé de bar no buler. Military bulor dóttor mazé añáráttu kessú demand diyaré añáráttu zasé ki gorá foribó? Hamoré luwa foribó. Ebbe demand no dilé dua. Ehón de háli, háli fuisa loi táile Mogé de mari félar. Noóile military kuli loi zargói. Hétte aró sisúa dóille bout faida. Mogor añáráttu aran thík raká foribó. Aran thík hoilé ín eré WhatsApp ma social media ma hoó no forer. Beggúnottu akal asé. Ar oinno oinno añára zedún báiyain ókkol, giyat asé musolman, oinno mikká ziín añára armi ókkol boinno musolman báiyain. Aññí RSO, RIF, folana to nam nodórir. Onoráttu yó, onoráttu ibá mazór gula kélai dana foribó. Moóilla kure hoóde, onoráttu ibá kélai dana foribó. Beggún ettefak óiyaré. Hotá fúinno né? Ibár mazé onorá zodi faida hásil gorí nofaró, ibár mazé zodi onorá zodi ezzonor fisé ezzone tákot dóiti gilé, ezzonor fisé ezzone tákot dóiti gilé, ibár mazé yó onorá boóut bosóror gulami boni zaibagói, dec hárai felaibá. Hétolla añárar activist ókkol óti, holomi óti, self defense óti, añárar báiyain beggún ek abas do, eggúa ói zagói. Hotá fúinno niya, decór bútore asé de iín keéngorí basaiyum de. Añárar notija de honikka dahái nofarir. Lekin situation ibá yó añárar ki hoó? Létolla kala ibár mazé añáráttu koumolla, azadilla, millotolla faida óde héndilla ham goríballa buli añáráttu ek ówa foribó, ek abas deya foribó. Fottí zon activist ziín asé beggúnottú gúmottú seton ówa foribó. Acá gorír onorá meérbani añár clip lamba ór golló tóile mazorot, beggúne zasé añár message cán faiyaré zasé, ó báiyain, añára beggún musolman. Beggún din Islamor kalma foijjé de báiyain, añáráttu e ottó ibár mazé añáráttu faida hásil hondilla óile, onorá buzóddo noní, 100 tiyar manailé 150 tiya di besíle 50 tiya faida budi yián zanóddo noní, honikka nake dun no háir. Hétolla meérbani gorí, ibár mazé añárar activist óti beggúnottú Ruáingga zedún asó beggún, ezzon ezzon laiyaré zasé, age giyé de ín félai di, muúmikka sálla continuous, añára ettefakor sáte hái mari dite gilé, añára azadi faiyum, añárar azadi dháke aiccé, meérbani gorí na ettefak noóiba, Allar wasté beggún juri zaigói. Jazakumullah, assalamu alaikum.